talk to the woman to do a hand weaving and batik. It's very interesting. So following me, I will show you that. Hello, here is a shop from Miss Song and her family. So you can see all the special embroidery for her to make and also cooperate with more than 30 women. And now we have special class and also see the best artisan. They are doing the art like the batik and hemp and batik. So here maybe you might understand more how it's important because the batik is very special for the local Hmong people. Normally they take a lot of time to make one of the bed for them, or for example, if they had the special gift for their daughter or their granddaughter, grandson, they use make very beautiful baby carrier as well. So here is the best place for you can to learn and understand more about the local culture. Do very good with the hemp batik, but now is a day is not many people are doing anymore. Yes. Yes, yeah. Yeah. Okay. Okay. Okay, so hello, Miss Song. Hello, Sue. Hi. How are you? Good. Today you are beautiful. Yeah. Miss Song is, she's do this shop for many years already, but she also doing to help other women. And sometimes she have free time, she also went to the local school and teaching the young generation there, because she want to bringing and showing the young people able to do their embroidery, and also because new generation they went to school, so a lot of them they might forget their embroidery or how to make, especially girl, because when they are home, the mother will teach the children, but when they go to school, nobody teach. And she's want to how to show and to keep the local culture, especially embroidery, continue. And here you can see one of the batik, so it's special. Like here we have four women, but in this village is now we cannot find many women that know how to do it. So if we want to keep our culture, we will need to teach a young generation to practice. And we hope that this kind of women, they can use their the best skill to help the local people and to save the culture. But beside that, they can might send money also to help their family. Because if they can live on their culture, we believe. So, do you think so, Miss Song? Yes. Yes. Thank you, Miss Song. Yeah, she just can only speak Hmong and Vietnamese a bit, but she now speak a little bit English too. And her daughter and son also study English, so maybe one day they can continue to share this culture to other people around the world. Yes. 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 Ib yam thaum koj xaav li cas ua, koj xaav tau yug ua laug nraag na, ua laug txhua yaam, qha cov tub cov ntxhais ua li cas ua? Kuv xaav tas yug ua laug nraag hab yug ua laug, cov laug tawm hab ne, laug nruj ne, qha kuv cov ntxhais paub ua, nwg tsis muaj lais taag, yog ua thooj nkawd thaum txheej laug ne, yog txiv txawv Hmoob, yog txiv txawv cov tshib tes. So she said, I want to teach the young generation so they can able to keep the culture like the old generation, and also they can keep their culture and keep their way of living, so they can also show that they are special. Yes. Thaum puab cov laug no qha kuv ua kuv tsis thaij duam ne hov, kuv xav qha puab ntaus nyuag qab tsi kuv thaij duam ne. So this like, before when I was young, I asked this like some lady like this to teach me, and now I know how to do it. But also my generation, I want to transfer to the younger generation as well. Yes. Yeah. Es koj saib ua laug nraag, ua laug txhua yaam no es koj saib koj puas nyam thiab puas zoo thiab? Kuv saib mas zoo hab, ib los zoo, laug nraag no yog puab thov nte los laug ua puab qha lug ne, yug ua nraj laug no yog thaum yug muaj tsis muaj xwb ua laug yug nraj no ua theej ho vaaj ne hov. Mas ib los zub ca ib los laug kuv saib ib los zoo hab. Ho ua laug mas yog thaum qha yug ua laug ne hov yug tsis muaj tej maib tej pes yim mas yug cib cib tes ua hab ne, kuv zab txim dua ne hov. Sab qha puj nyuag ua kuv zab txim tsis kuv puj nyuag laim taag ne hov. So when we are like in the Hmong people and the local culture, they have to tie to mind their own embroidery. For a lot of people before, they don't have much thread or other things, so they use batik. And they're making the clothes by batik. But other is they have the more thread, like from silk thread or thing, they know how to do embroidery. So what we all can do this to keep the generation, the localized, able to alive. Yes. Nrog caj mas yog thaum txheem laug tsis muaj xub mas nrog caj. Ho ua laug ua xub mas yog ib nyiab fuj vuj tso nws Hmoob ne, heej fub ne es sab ntxwb caj kuv puj nyuag ua ne hov. So we want to mind our embroidery and keep our life, keep our culture alive, and then we can be in proud for the next generation. Yes. Yes. Ces coj lug rau luam hle luam ces nws txheej qauv laug ces ha ua los hnaav. Thaum ntxuv tsis muaj xuv tsis paub mus qhev twg kab khw tsis muaj qhov twg coj lug yuav xuv ib qho ces muab coj lug nraaj rau ces peb txawm tsoo nkaaj coj lug rau txawm ua txheej qauv laug peb hnaav. Tus miv no ces peb hu caaj neej no ho. Tej no ces yus xaav yuav qauv laug ua caag ces yus muab ua quav caj no, ua quav caj no yog quav caj nteej hab quav caj muv peb coj lug nraaj rau ces peb txawm rau lo lus ces nws yog peb ua laug peb xaav yuav tus laug twg no ces peb nam hab peb txiv qha, peb txeev ua li qhev peb ca hnaav ko. Es nws txheej ib tug qauv laug hab tab nyem no ces muaj ntaub muaj xuv tej tub tej ntxhais mus kawm kawm ntawv puab twb tsis txawj ua hab tab tej no yog peb qhov kawg mob sab kawg yog peb lej lwg rhwv mim peb nam peb txiv qha peb ces peb tsis laim kuv poob noob peb yuav txeev ua txeev qha ib tas rau ib tas. Thaum ib txaam koj paub lub ntuj lub teb no thaum twg yog thaum ntxuv ntuj raug teb xeeb tej laug ib los txawj ua ces peb tsis laim taag ib zag li peb yuav ua kuv peb txawj, peb yuav ua kuv peb tej nyuag txawj hab yuav qha ib txaam puab kawm kawm ntawv puab paub lus Fav Kiv lawm lus Cab Tsib lawm lus Hmoob lawm tes ib txaam puab laim taag puab tsis ua yus ces ntshaw yus daim tsoos no yog tsoos Hmoob txwj Hmoob laug yus yuav tseg ca khaws ca nyob nyob txug lub xyoo naj xyoo laug dhau hauv toj ces yus los daim no coj lug hnaav ces yus sab lug dua. Ib los yog tag li hov. Ib yaam thaum nkaus yog peb Hmoob mus kawm ntaub kawm ntawv ces tam sim no yeej tsis muaj neeg ua lawm hab ib yaam thaum nkaus mej lub zog no nim no tshuav pes tsawg tug lawm phauj puj? Ntawm peb lub zog no twb tsis muaj neeg ua ntau lawm. Cuag nkaus pug ntxhais no hab yog tus thawj kws nraaj laug laus. Thaum ntxuv lug tus no nws nraaj laug ho tib kuv ces kuv nraaj no yog kuv nraaj qauv tab os. Tus no yog tus kws xwb xwb nraaj laug laus nraaj tsho quas ho kuv ces kuv yog nraaj tab os. Es kuv ua qauv nraaj tab os. Peb nyam muaj nyam qauv laug. Ua nuav tab mas peb ib txha ua tsis xwm ib txha. Tus qauv tab ces nws ua txawv, tus qauv laug nraaj laug tsho quav ces nws ua txawv os. Es yog li thaum ub koj tsis ho caag li ho li paub ua nraaj tej koj mas? Es thaum peb hnaav hnaav tab yus ntshaw ntshaw laug tsis muaj dlaab tsi ua tsis muaj xuv tawm tsis muaj dlaab tsi hov tes tej laug ib laj qha kuv muab cab coj lug nraaj no kuv ib los txawj txawj nraaj tab li os. Es tab mas yog koj tus twg qha koj, koj nam qha koj los yog? Kuv nam qha kuv, kuv nam qha kuv es kuv nraaj tab xwb. Los es puj, es yog li es koj yog tus kws thawj thawj es paub ua nraaj tab nraaj laug txhua yaam no es koj ua tau pes tsawg xyoo lug lawm os? 75 xyoos. Es yog li es tus twg qha koj ua mas? Koj puj qha koj ua los. Es koj saib vim li cas ua niag cov hluas no lawv tsis ua os? Es yog li koj xaav li cas ua mas? Yog li ntawd koj xaav tes cov hluas yuav tsum paub ua xwb los Lawv tsis xaav ua los cia kab lem no ne. Hu nkauj ua laug tag hov. Koj poj hu ib zaug hab. Koj poj kawg koj hu nkauj peb noog a. Phauj, Pus no los hu Pus no miam? Hu Pus no yog. Pus no mas yog Hmoob Leeg los Hmoob Dawb los yog Hmoob Duj? Hmoob Leeg hu Pus no hov. Phauj no hov. Tus no, tus no, Pog no, Phauj tus muam los. Hmoob Dawb hu Phauj no hov. Phauj tus nyaj hu Pog no. Pog, hu Pog. Zoo li me ua laug no mas lom zem tshaj plaws li os yog. Tus twg sab rau sab ua ntau kuv twg. No, no much like other lady, and she just say, you know, all this lady, you know, one person know doing very well. Who? Me. Yeah. Tsis Xab, koj mas haij kawg li os. Niam laus Xab, koj mas haij tshaj plaws. Yes. Los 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 mas, koj siv koj hub tas. Koj muaj dai coj lawm koj siv kho, muaj dai tas hab. I try. I try. You try it. Yeah, I try. Yeah, she know. I try. I doing. Yeah, she speak English too. Yes. Kuv li os. Trying the chicken. Yeah. She tried the chicken. She is working on it. Wow, nice. Koj laj zaub yog yeej zoo. Tseeb. Los. Tsis noj zaub los koj? Yub kom ob tug, ib tug tsho no tus, tus tsho no tus. Yuav mus yub kom ib tug tsho no tus, rau ib tug tsho no tus, tus tsho no. Ib tug tu saj, tus tu saj ntxais paaj na, kom nws tu saj ntxais tsis paaj na. Puab caj xav taam li na. Koj xya xyoo lo lus lawm thiab txhob? Xya xyoo puab nrog lo lus los? Tes ntxhais qha ne. Ob, tsib, tsib, tsib. She said that is a bird. Yeah. Tsis yig mi ob tug vas. Tsis yig kuab txog tub plaws. Kuv ua qaaj, kuv mam mam ua hla dhau tes ntxhais qha kuv ib los. Tes ntxhais qha kuv tus pav na kuv. Kwv haus, yus ua neej yus pluag pluag, yus nyuag coob coob, yus tsis muaj dab tsi tej nyuag noj, yus ntshai ntshai, yus txeev khwv khwv hnov qaab nkauj taag lauj. Thaum ho tes kawm los tej zaaj zoo zoo li hab tab mas hnov qaab taag lawm. Nkauj ua maj ua ntuag mas ncu tab mas nkauj nraag laug hnov qaab lawm. Koj sim hu zaaj ua maj ua ntuag. Zaaj mas. Kom no kuv pub khi rau kom tshaj nej twg no. Lawv siv tus ua, siv tus ua. Mas rov ua rov mas rov. Hab tes hnov qaab xaav me qaib ncu ncu tau. Sim xaav me qaib ncu lawm. Ua laug ua maj ua ntuag. Is it just from the Muab tes coob coob kuv ntshai ntshai kuv twb tshee tshee. C'est ça, c'est sûr. Beaucoup de touristes qui achètent trop. Pourquoi pas ? Beaucoup de touristes. Oh, oui, c'est magnifique. Oui, bien fait, ça, c'est... Oui, voilà, voilà. Voilà, regarde. On aurait plaisir, ça sert à quoi si on va acheter ? Décorer ou un cadeau à... Oui, faut que ça serve. Si c'est acheté pour acheter, ça sert à rien. Yog yuav npua zoo zoo nkauj nrog tus hov. Now she will put inside and dye. Yeah. Zoo nkauj tsis zoo? Yeah, she says beautiful. Yeah, put inside and dye. Yuav npis theej nyob kiv koj ua los muaj. Koj muaj ib ua ntsuab ntsuab li koj ua ib ua dub dub li muaj ua ob yam os. Koj saib puab coj yam twg saib yog yam twg nim zoo nkauj ne hov. Saib nyam yam twg ne. She will make two different type. One type will be blue and one type will be darker. Okay. So it's, you have different thing, yeah? Tsis ua cas, nyab kis tias tav su tsaus ntuj tej tuaj los nyab kis puab nyob piav ne. Yog. Ok, ready? Yes. Yes, yes. You see her hand, you see? Yes. Yeah, you see her hand? Yes. Yeah, that's a blue hand. Tus kawg tas hov.